ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯤꯒꯥꯏꯋꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯍꯤꯒꯥꯏꯋꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯔꯘꯨ ꯗꯣꯔꯦꯟ ꯕꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯐꯨꯟꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯥꯝ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯝꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯎꯟ 2 ꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯖꯝ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯣꯔꯦꯟꯅ ꯍꯩ ꯔꯘꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯒꯁꯨ ꯌꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯍꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯒ ꯌꯣꯛꯇꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯕ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯦ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯗꯦ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯆꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯍꯩ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯕꯨꯡ ꯆ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯐ꯭ꯂꯥꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯀꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇꯦꯍꯦ ꯔꯘꯨ ꯅꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯗ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯏꯔꯨꯖꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯄ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯕꯥꯔ ꯆꯤꯡꯉꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯩꯇꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯉꯨꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯠꯂꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯍꯩ ꯒꯙꯥ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯐꯨꯍꯧꯗꯕ ꯃꯔꯨꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯅ ꯇꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯘꯨꯅ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯔꯦꯟꯅ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯨꯠ ꯃꯀꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨ ꯄꯤꯊꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯥꯎꯁꯤ ꯀꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯗꯣ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ
Madugi matung amaiba Chandrawaldu mana pairakpa duk thamoyado pukri mapan aduda tharamlaga mirak narak singlaga mayum lomda paraprap chatkhri mana hek chatkibaga amaiba jumtheksu paraprap laktuna kari karino khara tawraga mana porakpa yerum ama pukri aduda langthaki aduga paraprap chatkhri masina takpati pukri asida khul lekai aduda leiriba amaiba sing asigi mana sanaba lai punamak pukri asida thammi haiba khangli numit aduma haukhri mathangi nongalamdai ayuki matamni lekai amada leipa kusumdo ayuki pung ohum nanganaba nganta haugatli aduga mana ngarang tikluba lalon pot singado purunaba sem sari asomna sem sari ngai gari lakpagi horon makhol tabada mahak lalon pot singadu puduna ho thore haiduna gam chatki matamdu haukhri ayuki pung marpan muktari kusumdu mayam pot joliba aduda masu adum joli adubu mahak wakhal inung nungai tabugum tawi madu ubada manakta phamba nupi amana kusum kaidore nangdi mangduna lariduna tumninglabro kadai de waranda lai tai bima khoidokse prok sakpa jani khallu yam sawningida haima ado kaidore haiba oi khoigi maningi ta da hembadu khangidana khangi ado kaidore hu aduna ne ai khoidane higai wa tawdana puthajilaiba kaigina dudi karigi oini ge ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯍꯨꯟꯕꯗꯅꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯇꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯍꯟꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ मादा अमुतंग येंगु मादी हाइख्रबजानी करी लमदगिनो ममिंगबु करी कौगी अखोइगी अदाइदनी ममिंगना चंद्रवाल कौबनी हाइख्रब माइबनी अदो इशौदी खर लांगबनी होइने फरेने आई हाइंगदो नोइदा लागी अदुगा मफमदो नंगना खर ताओ अस आई याउद्रसु को हे चलु कैनो अखोइगी युमदी नंग खंगब नत्रो अदुबुदी खंगी हो अखोइगी युमदुगी सुम चलगा दुकान अमा लेबनी अदुदा हंगु अदुगा दुम नंगनरबनी याम नुंगारे लता आई हयेंगसे सोयदना येंगुरगे होय यिंगथो असोमना हाइनरबा मतुंग कुसुमसु मागी पोट जोनख्रै लतासु योनख्रै मसिगी मतुंग मथंगी नुमितनी कुसुमदु लता होइगी लेकाइदा लागली मतम अदुदा लता होइगी लेकाइ अदुदा लेरिबा दुकान अदुदा मखोइ अहल खरा फमदुना वारी सनदुना लेरमी मदुदा अहन नमना मागी चंद्रवाल हाइब्रा चंदवा हाइब्रा मसिना तौरिबसिबु करिनो हाइबनिदा अंगांग नुबि लंबी चटप ngamdre amuk toiba dunga danga ahin sidana marol lama tahaidawa u mangolgi makhol ngakta masi aina saraktana ne ma soyo doribarinda nongmadi maduda ahan namana tadhanna sauraga karibu tobu ngamdorigi mana ong mantra mitang tang su haidana kambada तादहंदी ngauraga halakaduri bonida khangdre aisu maiba tamladra asumna hainari kusumdu muli changlaklaga ipalsing karigumba mata hangjageba haiduna hangi maruda ahan namana hayo bema kari haigeba maruda kusumna swaida amaiba chandrawal haidana ama lebedu magi yumsibu kadai waida werabano करी रोरी बे मनंगना मागी लिफम हंगी बबू अना लायिंगिरो होय अदुमाइना हाइजे बतारी पन आई माइब कौबबू नुपीना कौनब्रो नुपा लेतब्रो नंबू लेबबुदी लेये पन अद मादी मिरोन ताद्रे अदुगी यिंगहनगेदना कौब लाक्सबनी ओ आई एम सॉरी ओ से सिदगी सुम चलु अदुगा यिंगवादा गुलमोहर अकंगबा सिरुमनबा मा हौरिबसे मागी चंदवा हाइबदुगी युमगी थोंगालनी असिदा चलु इपल माइबदुगी मिंगदुबु चंद्रवाल हाइब्रा नत्रगा चंदवा हाइब्रो वहंग अदु ताबदा लेरिबा अहन सिंगदो अमगा जिंगनै मरुदा अहन अमना आइबे मा चंदवा हाइबनी कनाना चंद्रवाल हाइजिलगलिबनुने मदुदी मपागी ममिंगनी मदु पल्लुलागलुबु याबनति साउखरबा पोनी वादु ताबदा कुसुमदु ओ हाइरमलगा चटख्री मरुदा अहन सिंगदो यिंगरगा नोहौई
ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯐꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯅ ꯅꯉꯛ ꯄꯩꯔꯒ ꯍꯟꯒꯦꯔꯣ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯐꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯉꯪꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯌꯥ ꯀꯂꯥ ꯕꯖꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯂꯧꯅꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯅꯤ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏꯕ ꯇꯥꯗ ꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯟꯗꯋꯥꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯇꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯈꯪꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯀꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯨꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯧꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯁꯦꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯂꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤ ꯎꯪꯗꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨrum ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇꯒꯁꯨ ꯅꯨꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯁꯥꯎꯅꯒ ꯍꯥꯠꯇꯧꯒꯤꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯔꯒꯥꯁꯤ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦꯗꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯣ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯛꯇ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯍꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯎꯟꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯨrum ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ
aduga karigumba khara amaiba Chandrawal na yengli asumna ngaihak tumina leinaruraba matung amaiba Chandrawal du mamit pangthorakli aduga kusumda hairi ibema nangi yumda lai nupi saroi phataba kullene mana sumkhidana nangi nupado ngauna phaina leiribani ne aduga masi mana lam chathokpa amadi labuk loktin kumba pata khoithalang tha satpada uknarakpa thengnarakpa natti masidi kanagumba amana thawingi khuthaiba amaiba aman neklaga tanaraga kaplakpa khulai ni ne adoja haujipu ai khoi kari tawgadabano aigi nupadubu kanmangam lerodro ai kari wi ngamdadane laithau ama pangthoklaga loredana tawgadabu nangna laithau pangthoklingaida kanamatana uhonba yade ko karigumba ukhrabadi sida paloidoribani aduna seksinna tawgadabani maruda tawgadaba amati sangadaba pulam singatu ai sida loina irage ko hai aduga pulam singsei amata watpa sithaba yaba nate ko hoi oja ai punama khangjarani asumna wari sanaraba matung kusumna amaiba Chandrawal da lupa chahum kalam laga mahak thoraklei lambida satna khali is ngasai aina migi imungduda akan basadanaga Chandrawagi yumsi masira kaina hangluribani ne siramoidra baibo aduga aina tawgadoriba thabaksi hairi hainarodori deko asumna wakal khanna lakpana haujikti kusumda mayum jori marudagi mahak chak ising thong thanganaba sem sakhre madugi matung nungthingi matamda amaiba Chandrawal na hairakpa singjugi machal sing ado thiba horki asumna tawduna haujikti numidangi matam oiraklei matamdu michik mirau khol tadraba matamni matam aduda kusum hoiki laning thosana mahi leiba mapa adugi asom wangwada kring launa sarik khingrei makhol adu tabada kusum swai lawi madi matam mado ngaiduna leiribani asumna sarik khingbagi makhol ado hek loikhibaga makhoigi maning thangbada leiba tada hemba hoigi sanamahi mapa adudasu kring haiduna sarik khingba do kusumna lapna taki maduda kusumna khalli o ngasai amaibana sarik khinglakani haibadu khinglakledana adudi aigi pochai singdu thadu urage asi khanduna kusumdu maninglomda tapna thoraklei aduga la laton amada mana phajana soiraba singjugi machal ado la aduda haplaga tot pahuraklei madu loraba matung akoiba aduda kana leibano haiduna koyeng jingi kanaso udraba aduda kusumdo mana toliba singju ado puduna maningi tada hembo hoigi yum mapa tamna lai aduga sambal kasil amada tapna thamlaga hari aigi ipuroiba khudumda sadongduna leiriba tinmu phattaba laimu phattaba lamleima yena kha pawdabi punamak nakhoigi chakthak aina machan trakani pan jawraba singju ase pirabani nakhoigi nahan phamda halu ati phamda tiro hallo asi haraga khurumlei madugi matung mahangna khalli aiba haujipu ifi thoklaga jagoi sakhidrane maibanadi tawdaba yaroi hairakpani ne hoida kayam kuinige asumna khallaga kusumdo mapi punamak lokthoklaga jagoi sarai asumna ngaihak jagoi khuthek talumlaba matung mahak imungda prap sangkhri kusum mana haujik tawriba do kana uhowa jano khanbada leitapham khangjadi masidagi mahak phamungta sangduna adumak tumkhri mathangi nongale kusumdu mahausagum lalonba chanapa sem sari matam aduda magi nupa khoidumna ai nangbu nganmanjane haiduna hangli wahang adu tabada kusum pungangai pukningda khanjai angakpani maiba maibigi mahai haibase hauji aigi nupasi kaisu tawdraba asumna mangduna leiringai khoidumna hai nangbu kaidorage nei nangna imphal ka ne adina tawribasibu pochai suwa matu udi karinone mama nangbo handakti kusumdu wa khumlai aidi ngarang thabak ama chatna poti haudre aduna latadagi oina khara loraga yollasira adana khaliba yaida ai sungasidi labuk tu ngahak ti yengluge aidana khalibani asumna haineringai gari lapake makhol taba duda khoidumna hai gari la mali hai haiduna kusumdo
थोंगाल फाउपा थिंदुरई मसिदगी कुसुमसु गाड़ी तोंगदुना सटख्री खोइदुमसु युम लोमदा चंगई आसमना मतमदु हौख्री नोंगसु मपुंग फाना ngali कुसुमसु मागा खंगनबा ललोनबी सिंगदगी पोट खरा टिपतुना पोट जोली मरुदा लताना ngahan aina haibadudi kamdore haidun hang'i maruda kusumna mana maiba kawba satlubagi wari ado lirubada manak adwaida phamlamba lalonbi sing ado mabuk naba makhai noknakhri somda nakan amadana kusum hoigi maninglomda leiba hemado ayuk walking satluraga halakpada khoidumna lau yenglugaduribani haiduna satkhiba aduda mahak pungangai hai kinuni khoidum sibu pharba jalale kainuda oza amai banadi tapna ngauruk laga adum pungau ngau khrawgadabani na haibanida hai masi laina khanba chumde ai oza chumthiki da chattaba yade asi khanduna hembado mayumda prap changduna iruja maithajaraga mafi maron prap loisillaga ayuki breakfast phawa tawdaba makhai chumthiki mayumda lakli matamatuda amaiba chumthik tu sangolda san seba tawduna leirami maruda hembana oza ai laksari ye ai pa hemba icha laidana law kari amuk leiraba oza karino oza gi leiwadu iyau yaudrabra karino khoidumdo ngasai ma gi law yinguni aidana yopa paidna chatki adubu ngauribra ngaudabra ibu bap tadraba oza ai hai ngai kho nang maga kaunang kang na khiba tawbro atawdi oza maga mi atopaga ngangna batuda tahobani adu phai nangna mase hek kaurubada mangonda ka khiba higai wadu nangonda lakadoribani ne lukraba kukraba thabukni ne phagi yaba na tinei ba law mangolda phamsi adugo wadu tare tara thokna ngangna si hoi oza asumna hainaduna amaiba sumthek amadi hembado mangolda phaminei maruda amaiba sumthek na ai amukta yenge nang langa kanuko asi hairaga tumina leikhi masiki matung ngai hak leiraga hairi hera magumba maiba masamana aigi khulaibu manghanbaga saradana hai sibuza hai hemba magi khoidum haibedu ki nupiduna amaiba tanare yaraga aina thakhiba khulaidu satkredana adunani ado kasu khaluganu marudagi henba luraba kaya aigida leiriko hera aisi sumthik ni sumthik ibo ado oza masi koitho question tawbugi mahut ngasi hekta pat kakpadi kari kai oza hai madu yaradi ngahan taruni ne lai sanaba lai thajin baibasi araibana tineibo makhoi gi sakthak hungadori bani ne thabuk tu he ne wahalurabadi nang chagi ai chagi hai o tam nambro lu khraba kuk khraba poni ne phagi yaba na tinei bo as adudi oza masibu kamai toksi ai di makhoi si sung he nungsi de he ngai kho ai horendo lewa makap ke ado polam khara sangani madu leina ba karino khara tawramotana adu gidi oza karima to wabi gano oza na pi haibedo bijage si oza lising ahumni masi hana paibi horo yareda adudi oza ai bu hanjari hoi yoro ibu asi haina raga hembado mayumda chatkhi mana mayumda chatkhibaga amaiba chumthekna wakhal lama khalli thabaksi yam thokadori phare ai horen amaiba chandrawalda khulai ama thadabi yadre kanade san sajik tum kaklukhige asumna khallaga amaiba chumthekto san sajik kaknaba sangolda changkhi numidangi matamni amaiba chumthektu magi sangol maningi khara saklaga leiba lengdau pali adomda lai aduga tongtak tawba leipunga mada phami madugi matung woigi khubak tu tingthoklaga yetki makhuna kutum tasallaga tingthokliba woigi khubak aduda thammi aduga kutum maduda murum lewa ma soli mana adumna torakpa aduda asomda amaiba chandrawaldo mamit khangpang pangi aduga khali kanano ne haujik amu kapa iswa haugat patan dorida
asomna khallaga mahak phamungdagi haugalai aduga mapanda parap thoraklaga makhoi gi sumangi lei hauriba jaga aduda parap lai madugi matung mahak su phamtharaga murum sonduna asomdagi amaiba jumthikna kaurakpa do khumli maruda jumthikna hai maiba nangna mateng panglibu kusum haibatu aigi migi yingabani aduna mahaki mateng pangbatu natrabadi mateng pangliba nangsu awa tagani khangjuko wadu tabata amaiba Chandrawal khangsau saugalai oi nang jumthikni haibai khangine migi fattanaba tawraga punsi hingani khaliba nangsibu maibro mairelo aibu mairelo kaina nangdi torobolo oh adudi maiba Chandrawal si karamba maiba no haibadu yinghanba taredana asi hairaga amaiba Chandrawal na magi manak thauiba leyama pathatli aduga lewa ama solaga lei ado biri noikhai asomna tawrakpa aduda asomda amaiba chumthekna kaino kaya mathung cha jiba maibro ne yingku mase oi Chandwa haiba mina imcha mingundu adum na khut thanabra ne hai adudi nangsu khangalindra asomna haraga amaiba chumthekna manakta taba leitum ama lokhatlaga lewa ama solaga langki adumna langakpada amaiba Chandrawal na kokkaredana hera maibanina mina kinaba maiba sunnattaba adudi nangsu khangneba asomna khallaga amaiba Chandrawal na manakta hauriba laising adudagi lai masa ama theklaga lewa ama murum soli aduga laimaida setlaw kalli adumne kanbaga amaiba chumthek tu phamlambadagi it's haiduna maninga to thektoklaga phrang songi asomna amaiba Chandrawal na amuk kap amaiba chumthek na amuk kap tawduna anido ahing aduma amuk toiba loiri nongalamdaida mi haugat nabagi minil tarakpadagi makoi ani khanabado tokli aduga magi yumda hairang sangki asumna matamadu haukhri nongsu mapung phana ngali amaiba chumthek tu san seba tawriba haiduni ngarang kapthat nakhibagi masa ado putekti ibani tanja adu da hebatu chumthek ki thonggal da changi mahangna changlakpada amaiba chumthek na san seba tawrambadu ubada ozadi sanda honaraga leirabro ozana sandugi matusingdu nananaba haidana takpadane unsa yaukhiniko amaiba chumthek tu wadi ngangakti haifeti yingi maruta hembana kaidorge oza ngasidi nahan khaiga manadena ibungo nangsu ngasidi nahan khaiga manade yam khallibo era oza aina laise maidani maida aduk ngahak potha sira aidana hairobage wani sechek thajalaktana ha kari hujigi dubu kari ba oza kashin teta haidi sum potha se na tawunida kari potha ha nang ngasi phagini khalibro ha mantra mathak kapsin bada ngoktrang phaitrang hingkhol haidana chakhido bunang su kari no ne oza ngasi sibo onthonga samno leram libsibo nati ayukta santiga nilurabro hemba oza nang na haning libsi kaino ha ai ngasi mi haning bazani ko panghau horokano nati ni oza bu ngara imodagi kari harga sen lohogi khulai thage harga natro khulai thabna ra kaino ngarang ti makhoi nga ga thongdana masida nuk tana chadana nati madugi makhol du tanaba aina ojada lising ahum pirambaga chap manare haibunida o adugira nang saidagi yongna maitani lubagi sumudumna sumlibase lo ai wa khara haye ko asumna hairaga sangol masi amada phamlaga amaiba sumthekna mana ngarang tawkhibasing ado wari liduna khangali aduga haidi aduna hemba haujikti magi Chandrawal haibaduna kayam kuina ngakpa ngambage haibatu yengba tari nang horen numidang wairamdo aigida haifeta lao ai nangonda karigumba ma pige ko hoi phare oza ai horen numidang wairamdo laage adu oza hantakti sohen binuko ai yaujare ngai khoni oza
ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯙꯞ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯦꯕꯣ, ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯕꯣ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯦꯛꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯦꯛꯀꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯦꯛꯅ ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯨꯃꯥꯜꯅ ꯌꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯇꯨꯝꯅꯤ, ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ ꯖꯤꯡꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯊꯣꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯠꯅꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯈꯤ, ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ, ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ, ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯒꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯆꯣ
नुमित तारेने बो नयुम हलोने आसे हारगा मनिंग थोंगदो गम लाउना लोनसिली खोइदुमगी मवुंग अदुदा कुसुमना कनु तोरिबदुबो कना वरमगे हाइन हंगी मदुदा खोइदुमना तपना कनाम लेहौदी अदा आइसु हाइगे याउना हाइरिबनी अमदु वरमदी अइना उबो मालिदना वादु ताबदा कुसुमदु वा मखा ताद्री तुमिना अदुम लेख्री नोंगालगा अमाइबा चंद्रवालगिदा चत्तुना करिनो हाइबतो हंगे हाइदुना लेख्री मसिगी मतुंग चाक लोरदुना मखोइगी आंगांगसिंगदो हौदोक्लगा चाक चारी अदुगा तुमनरी कुसुमदी ममा लेखिदबगी वखल नुंगाइतबगा युमसिदा मीना फत्तबा तोरकपगी वखलगना तुम्बा याद्रै खोइदुमदी ममांगदा करी करी तौखी हाइबतो माना ngauri matam oibaniना amata khangdaba mali aduna mahakti yum asida karimata taukhidabagum adubak ningaidana tumduna leiri amaromda kusumna magi nupada yum masida thokibasing ado haidok lurabadi amuk khana chainaba thulakadra khanduna haidokkhidi adubu haidok tabana phagadoribra natragana haidokpuna phagadoribra asumna asum khanduna leiringai साखुमदा कनागुम्बना सफु मखुम हांबगी गप गप लाउबा मखोल मताखी कुसुमदो सोई लावी उसीगुम्बा हौदोंगुम्बा ओइरमगद्रा हाइना सुखली मसिदगी अमुक तुमिना लेख्री ngeihak leraga amuk makhoigi yumyai ka aduta phamnanaba phanado laimaida singbagi gregrep lauba makhol amuk tarkhi handakti kusumdu karino yenguge khanduna hogat ke tawbada khanghaudana खोइदुमदो फुक हगलगा करिनुनि असिबो हाइदुना परप्रप चतखी ngसाइदगी खोइदुमदु तुम्बोइ निंगलुबनी अदुबु महाक्सु ngसाइ मनिंगदा तौखिबादो करिनो हाइदुना खानदुना लेरंबा ओइरमखी असुमना खोइदुमना युमयाइदे योरकलगा मयदो हेक थानबदा मखोइगी युमयाइ अदुदा अमुबा फिजोना जोन जोन इनबी मसमना लेबाग यौबी नुपी यमा फांदा मखोंग अनिमा काखलगा फमलगा लेरंबादो उरी मधु उबद खोइदुमदु खंगप्रेक खंगदुना कन्ना लाउखी माना अदुमना कन्ना लाउरकपा अदुदा कुसुमदो इपा पाखना फमुंगदगी जोंथरगा युमयाइदा सेंथोरई मतमदुदा खोइदुमदो युमयाइदा लेरिबा फान अदुदा मुन्ना येंगलगा लेपगा लेरमी मदुदा कुसुमना कैदोरगे हा कैदोरगे बा आसी हाइदुना मसा नोमदुना हंगी मदुदा खोइदुमना कुसुमदा अमुक ओनसेललगा कैदोरगे हा कैदोरगे बा असुमना हाइरमगा तुम्फम कारोमदा परप्रप अमुक चतख्री कुसुमदु अमुक हौर अबजाला हाइदुना खंदुना मकोक पारगा फमथै ngeihak phamlaga mahaksu magi kada tumba changli matamadu khoidumdo onthok phipum mamada leiramli mako aduna phamungdo yunglaga makhong aduna nongthakte yungkhatlaga mamit usillaga leirami madu ubuda kusumdo khangprek khangi aduga karino toribadubo haina hangubada khoidumna tumine tumiba asi harga mamito amu usinki kusumsu mana thokpa tawrasanu haiduna kaisu hairudri मथंगी नोंगाली कुसुमदु मफी परप्रप लोइसिलगा अमाइबा चंद्रवालगी मयुमदा लाई मतमदुदा अमाइबा चंद्रवालदु थबक अमा चनबगिदमक थोरकप तंजानी कुसुमना परप्रप लाकपादुदा थोंगालदा थिंगरी मरुदा कुसुमना ओजा आइगी नुपादो nghan lai khoरमबदगी खरा फरुरे अदो ngरांगदगी अमुक कैनोमा तोरकले वादु ताबदा अमाइबा चंद्रवालना आइसी थबग मचत के आयदन थोरकपनीने फारे फारे लाओ होरे नुंथिन चटलबा आयदुनी असुम नहनदुना कुसुमगा लोनना अमाइबा चंद्रवालगी युम लोमदा अमुक चंगलई मसिगी मतुंग मांगोलदा फमदुना वारी सनरई मरुदा कुसुमना ngahan numidang nungna thumlakpa numit adudagi hawrakkhibani haiduna wari tamli maruda amaiba chandrawalna phare phare ai tawgi nangi yumda layama khorimdaba yararoi खोइरमगदुरिबा लाई असे इचम चंबा लाई अमदि नते आ खरा लुई अदुना पोलम चैरम खरा यामना संगनिको असुमना हायरगा संगदबा पोलम सिंगदो इदुना कुसुमदो पीरे अदुगा होरे नुंदांग असि लाइदु खोरमसी अदुना पोलम सिंदु लांगलमलो लाइदु हे खोरम खिबदगिति अमुक खना कारिमता तौर अरोय अदुना इबेम कुसुमगि लेफमदो हायरमु आई होरेन लाके असुमना हाइबदगी कुसुमना मागे लेफम मदो हाइरमगा महाग जुमलोमदा हलकलै
ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯣꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯣꯔꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ? ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯀꯛꯑꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯨ ꯈꯪꯗꯅ꯫ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯁꯤ ꯀꯛꯂꯒ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯥꯗꯨ ꯁꯟ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯍꯣꯔꯥꯏꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯇꯠꯆꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ? ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯕꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯅꯕ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒꯅꯦ ꯅꯥꯟꯅꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯏꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯦꯡ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯎꯐꯨꯜꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯎꯐꯨꯜꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯣꯡꯗꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯋꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯣ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯪꯉꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯦ ꯆꯍꯤ 4 ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯆꯍꯤ 4 ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯄꯋꯣ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯅꯦꯠꯄ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯐꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯅꯦꯠꯄ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ
masina mai nupi orajala phai nate na pulap hato ke ngasi asi haraka kusum gi leimai da tariba mami aduta amuksu kauponet patori maruda kusum su bhap tari mara toribasi masagi mami da phuri bani haiba khangli maruda kusumna masi tanja amani khanduna masa aduda saina phangbugum phrang phrang songsinaraga imungda senselai maduda khoidumsu senanaga tawine ngaikho ba khangdra nang asumna hairaka tanarai imung hek yawbaga kusumna mamang thonga do lonsilli aduga yumjai ka aduda khudumbu thanamlaga yumjai gi ka adusu thong lonsilli khoidumdu magi nupina thong ani mak lonsillabanina yumjai ka ado imamamli aduna magi mami ado mayek sengna tare tadabaga manari aduga kusumgi mami adusu mahak chaksangda laikhrabanina khoidumgi manaktagi mangkhri adubu khoidumdi mami ado koithi thiri asomna matam adu haukhri nungthin nungdang wairamgi matam yorokli amaiba chandrawaldu kusumgi mayumda hangduna lakpada ahal lama thengnari maduda hangbadagi khangladuna kusumgi yumda changakli mana changakpada yumdo thonglolaga leirami maruda amaiba chandrawaldu yumsi onaraba jatla haiduna hankhige tawbada kusumna laigi kendal layuraga changlakpaga mapa chanaduna thengnari maduda kusumna oja lakpiredana aisu lagi woina bhaidana kendal lairubani sangasi oja hoi yumsi thonglolam basida hidi onara male aidana hangi ge toromlibani lo asomna hairaga makoyani punna sangminrakli asomna haujikti amaiba chandrawal su laklabanina lai khoiramna ba sem sakhri makoina asumna sem sarakpa do hembana khangkhri masidagi hemba thimthadana amaiba chumtheki manakta chakkhri somda amaiba chandrawal su lai khoiramna ba kusumgi mangolda phamduna sangatapa polam sing sin langli manakta khoidumdusu phamhalli amati amaiba chandrawalna sin langliba kabok hairok to saningduna munnarnaba tawri maduda kusumna themduna magi mapuroiba khoidumbu phajinduna thamli somdana hembado amaiba chumtheki mayum jawrabata hembana oja haiduna kauki hembana kaubadu taraduna imungdagi chumthektu parap thorai aduga kaidore haiduna hangi manuda hembana oja aikhoigi yumthangnaba khoidumdu mokhoida amaiba ma lahore mokhoigi du lai khramgadaba mali ojana karino tawduna amukta mokhoigi do thugai biyune ngaikho ai amukta yenge ko asom na harga mahak phamtharaga kaino khara murum solaga yengi madugi matung ngaihak leraga mamitu pakthoraraga hembada hari bungo haujimak nayumda chatlu makhoina nangi imungdagi karigumba pot ama loba lakani ama hekta oiba yai sen noigera leibak oigera pot ama hekta maduda nang na piba yade ko karigumba pi khrabadi loire aikhona tawribasei karimata kanadre khangu ko adodi oja ai amu hanja khrage hallo thurabani ne aduga yenga yuksei nang amukta lakho ko hoi oja asomna hainaraga hemdo amuk magi mayumda lagli somdana amaiba aduna ibema hembo hoidigi karino put ama hekta ayai put ama ta lawru soba thuru hoi oja as tande tandori he tangano nuigi yai phanabadi ne chalo asomna amaiba chandrawalna haibadagi kusumdu tanna hembagi mayumda karigumba put ama lawnabagi damakta lai asomna lakpana mahak yoraduna hembagi machanupa apiki mamingbu kauki adumna kaboduda hembagi nupina kana werabano madi boarding de lekhiye haiduna mapanda thorakli maduda kusumna aini noigi khujul kham leibadu khara loge haidana laibani ne asi haibata hembagi nupina o leye puthorake haraga imungdagi khara puthoraklaga piri masidagi kusumsu parap yumda halai mara yumda he khalakpaga hembusu yumda yobsilakpaga mapasana thengnari maruda wadingangadi haifeti yengnai aduga hembusu mayumda changki kusumsu mayumda lai madugi matung amaiba chandrawalda
oza khujul lekha moina poraklei haina khomi maduda Chandrawalna is phareda masina khwai pharabani asi haiduna harau harau loksillaga lai khoramna ba sem saba hori tanja adu ta hemadu par blai aduga kusum kadai hajidna aikhoi puki poto ojab thur puthoro khujul lekha de puthoro ne yam thura puthoro natrabadi kaya pharoi kainune tata inammadagi khujul lekham ama anidang lowrubabu kai kairagi yam likchilakkan ko oi adu ada khangdi yam thuna puthoro haribasini kadai khujul lekham da sijira masi hekta puraga lore asi hairaga hembana yangkokta yauriba khujul lekham da lowge hek tawbaga amaiba Chandrawalna hei karino ha nabani ngangnabadu adum ngangachau nakhut na sa sangbra haibabu खुबाक्सना खजादु थावदा नुमित हुमनी मरम तानी हेबो चलु चलु हाय मसी माइबथिसु फजना लेखलि हाय सेन कया जनेक पजानो मसिना ओइ माइबा नन्म तोरिबतो आइ लोइ खंग जानि इपा गुमबनी खुद थानिंदे कदाय आइ पोतो पिरो इबुंगो नंग सुइसा गुमबनी खुद थानिंदे असिदा नमानबन फमिसै असम नंगाक्तंग फमसो कबोक पिजगे को amaiba Chandrawalna makut thilaga namanabana phamisida phamu hairakpaduda hembana kanano ne haiduna jilupata khoidumda matin arara taduna phaktuda makuk ifa pharaga mangunda munna yenglaga phamlamba du ubata hembana e asiboigi imanabadi kaidana oi maiba nangna dumaina phagi tawba yab miraise ha yare yare ibungo nangi dhapto sese nangi khujul lekham haibado log logjakro piro mi usittaba saradana khoiramo laidu phajna khoiramo asomna haram laga hembato gam chakki aduga mayum jorom daida moide piduk saruk mache chegaraga hundokhi ge mase asomna khallaga mana pura iba pot ado mache chegaraga hundokhi masidagi mahak imungda changkhri somda amaiba Chandrawal su lai khoiramba do loisilladuna kusumda ibema nukhuigi imungi mi punamak aina yumse koiba lodriba phawba laning thousana mahibu ningjau maru oina ibema kusum nang ningjau asomna hairamaga kusumgi yumgi akoiba aduda amaiba Chandrawalna yangkok ado pairaga kuina chattuna laimang tankhi masigi matung mangolda amu kakhalak yare ibema sese masigi kabok singse nang amati na sasing maruoina napuroibu khoidumda pijaro saminaro sidagidi karimata tawroi ko asumna haraga lai khoiramba da loisili lai khoiramba loraga amaiba Chandrawal du mayumda hankhri khoidumsu kusumna imungda themlaga pusinkhri asumna numidang adu mahaukhri mathangi nongale hembadu amaiba chumtheki mayumda prap lai matamaduda amaiba chumthekti haugat lamdri matuda hembana kauba duda mahak haugalakladuna mapanda thori aduga kaidore hemba nunganbada ngari prap amuk laiba sibo ozadi tumbuga yabiramgani aidi tumbuga mate yabaja nati haima adu nang tumba yadre aidana aingonda wakallaribro law ai narai baktu da mantra sonbige ye khodak tumga doriba jani law ne as oza aina haibadi aisei matha yamna sari haibani ne ato nangi mathasi adum hek sarga lairadana hayo kari amuk tawseba ngarang ozana haibado yam sumi makhoina ikhoidagi pot ama lowbul lakani haibado mak tori makhoina ikhoidagi khujul lekham loroga leirami bani ne madu waina khangaktana mullaga segaiga langthokpani oza segaiga dabani adu kadoraba adu oza khoidumdu wakhal tarpadawna ngasai ayuk sumangda wai sedana lehowi oza masibu kamai tawribajan magi tupu pharabajan hemba sumdorasi handakti magi nupida wona tharasi khoidumda sum thabasi magi nupina adum layeng dori aduna magi nupida wona tharasi ne ko hoi oza aigidi ozana phani haibado madu tawbiro amabu wore makhoi muksei ngawraga kangkhong sairaga lakhibaduni se aina pamjari basi fare adudi nang hallo ai toroge ko
ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯦꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯦꯛꯇꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯋꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯐꯨꯝ ꯀꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯉꯧꯅꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯪꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯕꯨꯠ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦꯔꯣ ꯍꯦꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯔꯤꯟ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯈꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯟ ꯁꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯍꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯌꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯝꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯀꯞꯄꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯈꯪꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯉꯤꯁꯤ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕꯅꯣꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯣꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯍꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ
थुरो हाइबनी नंबो अस कमाई तौनी सिरी पाक्थरगा येंबसु कीरे कमाई तौनी अदुदी मनाक स्वाइदगी पाक्थरगा येंगदी माना आइगी ngaksamsi पारगा कांखदा चिंचिनखिबसु याय अदुना अस्वाइदगी हंतोगा येंगे असमना खलगा खरा हंदुई अदुगा येंगलुबु मतमददी मागे नुपिदो कांखदा उपसिलगा लेरमी मरुदे हेमना ममा ममा हाइदुना चिंसिली अदुगा मसा अदो कांखदगी चिंथोरक्लगा कइदोरे हा कइदोरगे बसे मिटपांगुने नंबो असुमना हाइदुना कन्ना कन्ना लाउरी मरुदा मागे नुपिदुना खंगहौदना हेमबगे मखजाइदा खुपाकना कन्ना थरई मरुदे हेमबदो इस हरका ममाई पायरगा खांगी मधुगी खुदोंग चाबा लौरगा हेमबगे नुपिदो कन्ना सेनख्रे अदुगा ममांग थोंगदु हांगलगा थोंगा लोमदा सेनखी मरुदा हेमबसु कन्ना लाउदुना तानरई माना अदुमना उराव थराव लाउदुना तानरकवा अदुदा लेकाई मियामसु कदौनबा यावरबा जानो हाइदुना हौगतनरकले अदुगा हेमबदा हेमबा कदौनबा यावरगेन हे हाइदुना हंगी मरुदे हेमबना आइगी नुपिदो लाई उकनदना ngawraga chenkhre haiduna mayamda haibadagi adudi tanasidana haiduna hembagi nupido mayam changduna tanakhi aduga koithi thiri mayam marang marang thirakwa aduda khoidum amati kusumsu taraduna haugalakli aduga mokoisu thiba yauki adubu phangba kaubadi leikhidi masidagi mayamna maiba ama kauraga yengsi hairakpadagi hembado wakhallam laktuna mayamna magi nupi thiribado yaudabida amaiba sumtheki manakta lakli matamadu dei hembana sumthek haiduna kauki maruda amaiba sumthekna kanano ne aigi minga pandana kauribasibo hembadi malida asi khallaga thorakpada hembado yamna sauna leirambadu da sumthekna hai kaidore ha kaidoroge maruda hembana natine ojana tobiri sibu बुत्तु आइना खुदुम होया थाजिलु हारगा आइगी नुपिदु न थाजिल लइबसिबु ओजा सिंगाव बहरदब्रो हाय हेमबा आइना थाख्रिबदु नंगना थाव हाइबा मफमदुदनिने करी थोएदं तौज सारिबनो थोकेरा थोयरा हौजि आइगी नुपिदु मांख्रे मयाम थिना हौरी याम थुना आइगी नुपिदु सिंगदब यारोय सिंगो हारिबसिनी नत्रदिने सुमथेका लोइ पैथेक ओनिको इया कयादमी उसित्रिबुनु येंगुने मसे आइखो आई अमुक्ति येंगे लांगनुको असुमना हाइरमलगा आमाइबा सुमथेकना ममित उसिल्लगा येंबदा करिगुंबा खरा उरी मरुदा ममि पांगथोरक्लगा हाइरई हाय हेमबा हाइबा मिपंग नंगना पंगजरगे अइंगोंदा ताइनदलगा सु तौरिये चलो नसक्तु उरगने सुम नुंगनिंगई आइ आइने सावद्रा हारगा मानगा वने सावगलैने मसे माइबा चुमथेक नंग ngasiने बिनाबुल प्राप्ति ओइदना चैतन दास हाइबा नामदु फंगलेरगा आमापुग लेकोंदा हाइनम लेनम मोना तिलुनि को ngasi जोइ नथकी हन तलमचत बिबार यावदबा वा ngang सारदना आइगा नंगोंदा मखोइदा पोट अमता पीखिगनो ना हाइरका करिगी पीरी अदु आइने पीरेदना अमु लौरिबिदुदी कदाइदा लौरिबा हा नंग हाइनु मना खरा पुरकलगा नंगबु नमितु तांग्रो हाइबनिता खुजु लेखा मना फावबा खंगदब्रा हाइबनी मीने नंबु अपंग बसीदना नंग उहंदना हाइनो मना वंथोकनरगा पिरकपनिने बुधु कैनो हाइसिबो आइगा खनरगा पुरकपनिदा ओ मखोइगी माइबदुना खोइदुमदा येंगुतु हाइदना हाइरकपदुदा आइना येंथोखिबनी मदुगी खुदोंग चाबा लौरगा मखोइना ओंथोखिबा सोइदना वरंगनी अस्सा खदा हाय कदाइदा नोमा चाउरो नंगी नुपिदो नोंगालमदे हलकनी अदुगी हायेंग नोंगानबदना अमुक मांखिनी असुमना नुमित हुमनी सुबदगी अमुक हन्ना लारोय को बाजार ताखरगदबनी चलो मीगे मचा सीसनु खलगा इसासी हाइबदुनी नंग तौरिबदो ओजा अमबु वरबसु ओजाना तौखिब नत्रो ओजाना येंगदना कना लागा येंगदोइबनो अमता चसिलाओ हाइबने नत्र दिबाइदिने मयानदा लोइनमक हाइदोकदुरिबजानी करी हा नंगना अदुमना धमका तौरपति सुंगचत चलोय नंगना थोकपा तौरुसो चलो आसी हारमगा अमाइबा सुमथेतु साउना इमुंगदा चंखी हेनबसु उपाय लेत्रदुना मथा साना मयुम लोमदा हलई लंबिदा चन्ना खल्ली
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯂꯦꯗ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯅꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯆꯦꯛ ꯆꯦꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯨꯗꯅ ꯊꯤꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯐꯪꯉꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯅꯥꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ